kembali lagi di channel dari Vlog. Kali ini kita akan mereview tumpeng. Nah, ini dia tumpengnya. Wow, gitu. Tapi kecil, tapi lauknya banyak. Nah, sebelum itu jangan lupa untuk subscribe di channel dari Vlog dan like juga. Nah, ayo kita mulai. Di sini ada kentaki, tomat, timun, dan telur ya. Dan juga ada sayur-sayuran. Kalau gini nasinya sedikit, lauknya banyak, nggak habis. Ya udah, ayo kita makan sekarang. Ini ya guys, kita pakai telur dulu aja ya. Enak seperti biasa. Nasi kuning ya guys. Enak. Enak ya guys. Kita makan telur lagi. Enak, enak. Nice. Kita makan kentakinya. Makan itu enak, banyak. Ada mie,
Oke guys, karena sudah saya kekenyangan, kita tutup dan jangan lupa untuk selalu subscribe video dari Darius Vlog. Dah.